Pagod si Rin. Dahil kay Kaoru. Oy. So, ba't ayaw? Excuse me. Bagal naman lumipad. Okay ka lang, Rin. Ayan na. Bumibilis na, warm up lang daw yan. Parang motor lang. Kailangan. Oy, Hyper siri. si Ray yung hyper eh. Oh. Wala, epic yung kay Ray eh. Hanap ko yung tamang punta yun. Parang ipis. Yung likod lang yung mabilis. Yan no? Likod. Oh. Sayang. Yun. Lap. Pop. Joke lang. Ayan. Kasi isa parang hindi gumagalaw. May sakit. Joke lang. Wala, nakakatawa yung kay Ray. Oo. Pagod.